Ua na e whaia au, e matautia, e ofo tele ai, o mea uma na e whai, o mea mamana ia. Ua ou iloa, ua ou iloa, ou te vivi ia te oe, ua na e whaia au, e matautia, ma ofo tele ai. O mea uma na e whai, o mea mamana ia. Ua ou iloa, ua ou iloa, ou te vivi ia te oe, aua na e whaia au, e matautia, ma ofo tele ai, o mea uma na e whai, o mea mamana ia. Ua ou iloa, ua ou iloa, e silisili le Atua, e silisili le Atua, e ifo ia i le lagi, ma le lalolagi, e silisili le Atua, e fai vavega le Atua, e fai vavega le Atua, e ifo ia i le lagi, ma le lalolagi, e fai vavega le Atua. Oh, one mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven earth adore him. One mighty God we serve. Hallelujah, hallelujah, viia, viia, viia. Lagaina le Alii le viiga mo oe Tama i lenei taeao. E ala iā Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, pese ai o matou agaga ia te oe, le Atua o le filemu, le Atua o le saolotoga, Ieova Tyra. E aumai lenei taeao fou mo i matou, ia faafetai tele i lau taitaiga, ia faafoi ia te oe le viiga, aua e te laei le viiga ma pale i le viiga Tama. Ia faatasi mai ia mo lau fanau i lenei taeao. Faamagalo lau auauna o le tagata agasala ona o Iesu. Amene. Ia, faatalofa atu i le aiga o le Faatuatua. Aleluia. Praise God. Ina ua tatou i ai faatasi i lenei vaega o le Aleluia. O le taeao. Ia o lea ou te agai atu i le Eperu aua foi se faamalosi o le tutulima le afi. Ia, e te tamoe ma oe ma e fiafia po o le tamoe ma le afi. Running with fire. Hallelujah. Passing the torch. Hallelujah. Carrier of the fire. Hallelujah. Ia, ia i ai le manuia o le Atua. Ia, avatu nai fuaiupu ia e. Hallelujah. So tu mai ia le fuaiupu le 13 lea na amata mai ai. Auā o ia na taua mai ai o nei mea, o so le tasi ituaiga ia, e leai so latou, so latou na auauna i le fatafaitaulaga. Ia, lea ua tatou iloa Iesu Keriso o le aiga lea o Iuta e le i tofia mo le fatafaitaulaga. Aleluia. Se le manaia o oe a e faoa se mea. Haleluia. Fao, tufi tau fao manuia o le Atua. Haleluia. Ia vaai o atu a tagata fao le manuia a le ka oko oko a lele. Na kama fa le i lunga o Petesa a. Atu a fao e palalasi fa mai 38 tausaga gofo i luga o le vai ae o atu a kaka kurioso o le a mea na tau o le tufi tau fao. a la e faamagā le tagata, faavalevalea ma le tagata, pei e faamoemoe i le isi tagata a. It's not a time to faamoemoe i se isi. Hallelujah, we depend, hallelujah, to our, hallelujah, Father in heaven through the Holy Spirit. Auā ua iloa tino lava na tupu mai iā Iuta lo tatou Alii, o le ituaiga lea na lē tauina mai ai e Mose se upu i le faiva o faitaulaga. Mea uma a le Atua na fai mai iā Salevi. E aunoa ma se mea na taua ai foi uka ia. Ae o mai, ia e pei lava o le tauifa ua fefe a. Ae ua tau mai, ia le a mai a le fefe la e leaga le faatinoga mai o le galuega. Ia ua le maua e latou manuia, ae maua e Iuta ia le tio fai mai Iesu e mai ia Iuta ia le faaolataga. Matau lea foi le tama lea o Iuta, a na iloa e Iuta ua ave le fafine lona manuia, a ua sili le amiotonu a Tamara ia te ia. Toe sue a Iuta le auala, pa e Iuta, maua e Iuta le taimi na faatoese ai Iuta. Toatoli, toatuli toatasi a Iuta mai ifoifo iā Iosefa ma fai atu, Iosefa, o le alii e, ae le i iloa na e Iuta Iosefa a, ia e alofa mai. Tuu le tama e alu, tama o Peniamina lea na maua ai le ipu. Ae a, tuu le tama e alu, ae tuu au, faatoa vaai lea o Iosefa, o le lagona lea na i le loto o Iosefa, po o fea o i ai loto o ona uso. Ae vaai atu, faafetai, o le mea tonu lava lea e moomia. Galulue faatasi. Haleluia. Ma le uiga e sui e ia lona uso. Ia le lea i ai le tala lea. Faapaufa o, ioe, na vaaia sau loa ma le faamanuiaga a Iakopo, o le leona tanoa, o le leono tanoa. E le aveesea le tootoo mai iā Iuta. Haleluia. Praise God. Viia le Alii. Ia, le sauga ana o Iuta a. Haleluia. Faaleano mai a Iuta, ua fao Iuta. Haleluia le manuia. Talofa, talofa i lau susuga le avetaavale o lenei taeao. Ia talofa Tito, susuga le faafeagaiga. Ia manuia lou ia i luga o le ala ma lou alafai mai lenei taeao. E alofa tele mo lau susuga. Manuia ou faiva alofilima, sausau le ala i le mana o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso, ina ia i ai faamanuiaga. Talofa Tasha, talofa Tasha. Haleluia, Vaela Hope, viia le Alii. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma le fanau, ia aemaise si o tatou tinā, alofa tele atu ia Venise, viia le Alii. Praise God. Ia i ai le agalelei o le Atua. Le tatou tele i le tala a le Tusi Paia, e le i tofia, o lea e talanoa mai agai i le sefuluai a. Haleluia. Fai mai afai ua faaleaogaina le tofi o le faitaulaga. Lona uiga ua faaleaogaina uma, e le o se, e le o se sefuluai la e tatau ona maua fua e se isi. O le sefuluai lava ia na fai e le Atua mo Salevi mo le aiga o Salevi. E le i taua ai se aiga o se isi, e le i taua ai foi Iesu ma le aiga o Iuta. E malamalama lelei. Haleluia. Ia, ae fai lau sefuluai i le mea pei o le sefuluai a Melisateteko. Sefuluai mai le loto. Ua atili ai foi, ia lea la e faapea mai Mose, e le i taua, e le i tava mai, e le i taua mai lava e Mose se mea i, e uiga i le aiga lea, a lea ua tutū mai le aiga lea. Ua tutū mai fai mo i latou ia. Ave le aiga lea faamanuiaga. A, 15, ua atili ai foi ona iloa tino, pe afai ua faatuina le tasi faitaulaga pei o Metisateko, e le o, e le o se tulafono o se poloaiga faaletino ua fai ai o ia, a o le mana o le ola e le uma. O le mana e aumai le ola, i le ola, depend luga o le alofa ma faatinoina a mai le talitonuga, mai le talitonu ma le faatuatua. Aleluia. O ia na tofia e faia le faiva lea. A lea na sailiili mai a pe i ai se aiga o Isaraelu e mafai ae leai, e leai ma se aiga o ituaiga e 12. Pau lava lena o le aiga lea. Viia le Alii. 18. Auā foi na tatalaina le poloaiga na muamua, ona o lona vaivai ma lona le aoga. Faalogo mai ua tatala le poloaiga. Haleluia. Auā foi ua tatalaina le poloaiga na muamua, ona o lona vaivai ma lona le aoga. Haleluia. Viia le Atua. Mea muamua a fanau ia, fanau Isamaeli, o le tagata taua i le aiga lea o Isaako. Taga le nalo ma le feagaiga. Fanau tamaiti e toalua Esau ma Iakopo, o le tagata na taua lona lua. O ai? O le tama o ia, lea le tama lea o, haleluia, o Iakopo. Fanau tamaiti ia o Manase ma Efaraima. Haleluia. E laitiiti Efaraima, a o ia na ave i ai manuia. A, se le manaia o le tatou faalogologo ma le totoa. Tatou faalogologo ma le vaavaai i faamanuiaga a le Atua. E matautia, e matautia lava. Haleluia. Lea foi tatou faalogologo foi le i le tala lea. O e le o le tagata na o le fanau a Iakopo na muamua fanau na ave i ai le tulaga. Haleluia, na ave i ai Iosefa le ulumatua ae ave i ai ia Iuta le taitai. Haleluia, taitai lele na ave i taua i luga o le satauro. Viia le Alii. Praise God. Tau fuaiupu e 20. Pei ona sili, pei ona sili foi o le ua i ai le tautoga, auā ua faia i latou ma faitaulaga, ae, ah, praises. Praise God. Ia le sa, le sa. Pei ona sili foi o le ua i ai le, le tautoga, auā ua faia i latou ma faitaulaga, ae leai se tautoga. Peitai ane, o ia na faia ma, o ia na faia le tautoga, e le na, e le na, ua fetalai atu ia te ia. Ua tautō le Alii, e le salamo ai lava ia, o le faitaulaga oe faavavau, e uiga faatasi ma Metisateko. Faitaulaga uma e leai ni i kaukoga na fai ai, a le faitaulaga lea na tautō le Atua. O le faitaulaga oe e uiga faatasi oe ma Metusateko, o le faitaulaga e faavavau. Nisi e talofa, talofa tina. Ia, manuia oe, viia le Alii alofa tele atu mo oe, i ai le faamanuiaga a le Atua, i ai lana faamalologa mo oe tina, faafetai tatalo mai. Alofa tele, haleluia, alofa tele atu lau polokalame, ia ma le auauna mo oe tina. Ia, alofa faafetai lava Tasha, manuia si o tatou tina, viia le Alii. E faapea foi ona faia o Iesu ma, ma faataunuuga o le feagaiga e sili ona lelei. O le feagaiga na fai i le afo, lea na fai o i Aikupito i le faasaoina mai o tagata mai Aikupito, tā ai le faitotoa o latou fale i le toto o le tamai mamoe, o le ata lena o le Paseka. O le feagaiga na fai mai tala le Tusi Paia 31 le tusi a Ieremia 31 le fuaiupu ma le 32. O le feagaiga na na ou inoino ai ia te i latou. Na o latou le faamaoni, na o latou le tausia lelei, na ou inoino ai ia te i latou. Ia le Alii. Praise God. Le a le feagaiga ua osia oe ma le Atua? Ia, ta faamaualalo i le Alii, ta faapea ane i lea aso ma le aso, daily, aso faisoo, tama o au le tagata agasala. Haleluia. Tai Venise mo le faatalofa, viia lava le Alii. 23. E toatele foi i latou sa fai ma faitaulaga, auā na le mafai ona tumau o i latou ona o le oti. Mea uma sa i ai faitaulaga uma, uma i le TN, uma i le tai, uma i le oti. Arona oti, fanau a Arona oti, faitaulaga uma oti, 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 oti. Where is Jesus? Is in the right side of our Father in heaven. Fea o ia Iesu, o ia o le faitaulaga. Uiga faatasi ma Melekisateko, o lo o i le itu taumatau o le Atua e faavavau. Oka, oka. Haleluia. Peitai o ia, o ia ua tumau e faavavau, o le mea lea ua i ai ia te ia le faiva o faitaulaga e tumau pea, o le mea foi lea e mafai ai e mafai ai e mafai ai ia te ia ona faaola pea lava i e faalatalata atu i le Atua, ona o ia, auā o lo o soifua pea ia, o lo o soifua pea ia e fautua mo i tatou, mo i latou. Se le manaia a. O lo o i le itu tamatau o le Atua, a o lo o fautua, o lo o fautua, fautua pea mo i tatou i lona Tama. Tele mea tau tatou oti ai. Ae a? O le fautuaga la, o le fautua la i tafatafa o le Tama. Viia le Alii. Praise God. Pray, 26. Auā e tatau ona i ai ia te i tatou o se faitaulaga sili faapena, e paia, e agamalu, e leai sona leaga, e taumamao ma e agasala, e sili E silisili foi ia i luga o lagi. O le ata o Iesu Keriso e silisili i mea uma. O lo o nofo i le itu taumatau o le Atua e faavavau. Le lagi o lagi. Aleluia. Praise God. E le aoga ia te ia i aso fai soo, pei o ia faitaulaga e muamua ona fai o taulaga mo a latou lava agasala, ona fai ai lea mo agasala a le nuu, auā ua atulasi lava ona faia e ia o lea lava mea ina ua avatu, auā ua atutasi ona faia e ia o lea lava mea ina ua avatua o ia e ia e mataulaga. Haleluia. Viia le Alii. Taulaga e toatele le aufaitaulaga. Faitaulaga, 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 faitaulaga. Ae a? Haleluia. O aso fai soo e faitaulaga, e muamua faitaulaga mo a latou agasala. A o Iesu, e faatasi lava ona ulufale atu o ia. Faatasi lava ona ulufale atu o ia ma le taulaga e tasi ae afe. Ua saunia mo i tatou. Auā o le Tulafono e faatuina ai tagata o i ai le vaivai, e faafofoga, auā o le Tulafono e faatuina ai tagata o i ai le vaivai e fai ma faitaulaga sili. A o le upu o le tautō ua mulimuli i le Tulafono, ua faatuina ai le alo e faaatoatoaina ai e faavavau. Toe maua mai. Auā o le Tulafono e faatuina ai tagata o i ai le vaivai. Tusa o le taimi o le Tulafono, sa faatulai mai Arona o tagata vaivai. Tagata e omai ae fai mea e le atoatoa. Viia le Alii, aisea leaga e leai se tautō. E fai ma faitaulaga sili, a o le upu o le tautō na mulimuli i le Tulafono, le tautō, tautō ai le Atua. Praise, o le taulaga e faavavau, o le faitaulaga e faavavau. Haleluia. Ua faatuina ai le alo, ua faaatoatoaina e faavavau. Ia le Atua, ua faaatoatoaina i tatou e faavavau. Haleluia, i faamanuiaga lo tatou Tama e ala ia Keriso Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia agalelei le Atua ia te oe lenei taeao, le aiga o le faatuatua. O le mea na muamua ua sui. Haleluia, le mea muamua ia ua suia ai. Haleluia, faalogo mai le fuaiupu 18. Auā foi ua tatalaina le poloaiga na muamua ona o lona vaivai ma lona lē aoga. Talanoa i le Tulafono. Tulafono vaivai ma le aoga. Haleluia. Auā na le faaatoatoaina se mea e tasi i le Tulafono, a o le faaopoopo o le faamoemoega e sili ona lelei. ua tatou faalatalata atu ai i le Atua, ua faaopoopo mai le mea sisili ona lelei o Iesu Keriso, o lou Alii ma lou Faaola. Faamanuia le Atua i lenei taeao. Tama, faamanuia lou aiga i luga o upega tafailagi. Haleluia, lau upu o matou mafaufau. Ua e tofia le aiga. Sa i ai le aiga o Sa Levi. A o lea Tulafono ma lea vaega e leai se tautō. Haleluia, sa i ai le vaivai. A ua e faaatoatoaina e ala ia Keriso Iesu, o lena e tautua lou atalii pele lena e faavavau. O le faitaulaga silisili, o le ositaulaga silisili, le uiga faatasi ma Metisateko. O ia lava o le Keriso loa i le itu taumatau o lau afio. Fautua mo i matou mo matou se mo matou vaivai. Ia ia foi ia te oe le viiga, ia foi ia te oe le faamanu ma le faaneetaga. Alu ma le afi lau upu i lenei taeao matou lagona taitoatasi. Haleluia, o i matou o faitaulaga vaivai. A ua faaatoatoaina ona o le manava mai o le Agaga Paia e tau na fai matou ma mea faigaluega, ae fai le mea e finagalo i ai le Agaga Paia. Viia oe, viia oe, viia oe ou tagata ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.